ẹmwata. Osanobua mwẹ. Ẹ o, wa do mwẹ yi. Uwu buẹ na mẹ do avbiẹ. Uwu buẹ na. Atusa. Ye emwi ya ma, emwi ya ma. Emwi ya ma. Emwi ya ma ye, n la wo. Ọmọ ne uwa na, uwu kpa nọ ya. Ye, I na wẹ, Ha? I na wẹ a ye obọ ka o. U na wẹ ọ ghi? Ẹdẹ gue nẹ. Ne u ya gbalọ mwẹ otọ. Ye, ma gbalọ ye otọ. Wa ya gbalọ ye otọ. Ye, ma gbalọ ye otọ. Ha? A keghi ba, Osanobua vbe gbe mwẹ oro nẹ. Ẹmwata, ọ khian gbe ọrue. Ọ khian gbe ọrue. Ẹ vbe gbe ovbi mwẹ ne ọ diọn, ọ khian na gbe ọrue. Uan, ẹ gbe ovbi mwẹ, ọ na gbe ọrue, a gbalọ okpia vbene ọ gbe ọrue gbe ẹre. Uan, ẹko na, ọ gha kpan nuẹn. Ẹko na kpan nuẹn. Kpan nuẹn, ah? Ẹko na, ọ la nẹ na kpan nọ. Ọ la nẹ na kpan nọ. Inu ke nẹ, nọ la. Ha? Inu ke ọna la nẹ na kpan nọ. Inu ọta. Ọkpẹkpẹ la nẹ na kpan. Mama, ovbi erha wẹ wa ma gin otọ ni na mẹ di. Ẹ, de ne wẹ wẹ. Wẹ ma bẹghe gọ ọmwa. Ọ hanmwa vbo? Ọ hanmwa vbo? U mu hẹrẹ. Mẹ, I mu hẹrẹ kakakakaka. Udan ọkpẹn ke da mwẹ uwa sin. Iye mwẹ ya fẹ ru ọgha ta. Uwu ne ọkpa nẹ ko. Ọ gha vbe uwa wẹ. Ọ gha vbe uwa wẹ, mẹ ne ọ wẹ khuo na. De ne ọ wẹ vbọ? I nọ wọn ta. Ọ kan wẹ a? A do kan mẹ. Ne ọ ghi mọ ye gegege. Gunue. Danu na guan ni zẹzẹ gẹdẹ. Wo ni fa ba mẹ na lua o. Mo wa to ke, so ta ni ẹ. Wọn ta. De, iwinna rẹ imẹ ya rre ba. Ya wẹ ni fa pi yua o nia. Ni ibọ mwẹ yẹn fẹ. Sọdọ ẹ, obọ ne ọ khama ugbo okuta. Ọni wẹ, ya fa wẹ uhunmwu. Pastor ni yẹ, uwẹ na fẹ mẹ uhunmwu. Mama, guy, who women na decide game? Ẹ ti wẹ fọsa. But la, la. Well, ẹo, ẹo, ẹo. Vbene a ya khin nọ wẹ gbe na? Ẹ? Ebi vbọ ghi? Ghẹ, ghẹ, ẹ khama mwẹ wẹ iye mwẹ vbe rre do lele uwẹ gbe na o. Baby, gu mwẹ guan. Wọ sunu? Ọ ma vbe nọ ekhin. Ọ ma vbe nọ ekhin. Okay. Mẹ ni wẹ isu ẹ o, nọ na gbe mwẹ wa. Isu ẹ vbe ho wẹ iran mwa. Ẹko na ye mu obọ wa so emwi yi mẹ, ẹ. Te imẹ ọ nọ wu, ọdọ ọmọ ne ọ rre mwẹ ẹko ọ nọ wu, I ma ẹ. Ni wẹ o. Sama wa mi dama kpa ẹrọ nọ wu, ọni sẹ mọ. Ọni sẹ mọ. Ọni sẹ ivie mọ. Mẹ rre nene ẹgbẹ ni wẹ egbe sunu. Wa. Rhie evbare nẹ. Ma rhie evbare. Yo, ọ ma de ne ya prepare mwẹ, de ne so kẹkẹrẹ, ẹko ere ba wọn. Oh, iyo, ya mẹ nọ. Tiosa. Ehe, ne gbelẹka. Tiosa. Tiosa. I, Eruzia. Tiosa, ọ ma mu uwẹ rhirhi ma gbe ko wẹ, wẹ na ha rhovbiẹ iye mẹ. Ọ na gu wẹ ye unu wẹ na, ya kpa mẹ sika gu iye mẹ. I ma rhovbiẹ iye uẹ. I ma rhovbiẹ iye uẹ. Eh? Ọni wọ ghi to ghe, abi iye mẹ ghi to ghe. U vbe rhovbiẹ ma vbe di mẹ obọ wẹ ne ọ ma ma na ne u ya gbele erha vbe iye uẹ. Ọ na gu wẹ ya bi iye mẹ. U na ya fi iye mẹ emwi. Tiosa. Tiosa. Osanobua rẹn ma fi iye uẹ emwi, iye uẹ ọ gbe mwẹ. Egbe na ya ne ọ ya gbe mwẹ, te ọ ye khian mwẹ. I ma fi iye uẹ emwi. Lahọ, I ma gualọ mwẹ, lahọ. I, i, i. Uwẹ wa, ọ mwẹ mẹ i khin vberriọ. Ọ mwẹ mẹ i khin ya. Uwẹ wa, ọ mwẹ mẹ i khin. Báwo wo, Ọnise, wa kọsọ, ọ ye tu wa mu egbe mẹ rre. I mwẹ ghẹ ne ya wẹ mwẹ, I mwẹ ghẹ. Uwẹ mọ na gbe iye mwẹ a? Uwẹ mọ na gbe iye mwẹ a? Ẹ o, mẹ ma understand o. Ọni ne ọ tu wa mu egbe mwẹ bu mẹ a die owa. Wẹ wẹ mẹ wẹ na gbe iye mwẹ. Ẹ o, di ghi iran ma. Tiosa, di iran ma. Ọni ma bi ti wa lobọ vba khe. Ẹhẹn, wa sẹtin gbe mwẹ a. Rhie wa ju wẹ ru. Tiosa, wa sẹtin gbe mwẹ. Ọ miẹn vbe agbọn yi, ọ miẹn vbe agbọn. Mudia khẹ ne u gu mwẹ va owa obọ na. Di ghi iran ma, ọni mi wẹ, I lobọ vbe kha khia. Go ma si ẹe vbe agbọn, ọ wọ na. Mẹ vbe mudia khọ owa, mẹ vbe mudia khọ owa. Ọ sẹ egbe ni rre. Ẹmwata. Ẹtiosa, ghe, emwa, miẹn vbo, ẹre owa. Ọ na gbe uwu sasan kan na. Kọye. Ti egbe ọdiọn. Ọdiọn te gbe. Ubẹghe kilo ohan wẹ do. Ubẹghe ọ rhie ẹre ohan ye obọ ẹre o. Ubẹghe kilo ohan wẹ do, ubẹghe egbe vbe iyuẹ. Egbe vbe ya. Ohan họn hẹ, ọ gbọghẹrẹ. Ibẹghe. Ha? De no ohan u da mwẹ. Yeah, very sorry, kọ, ibẹghe. No kpa vbọ ne ọ rrọọ nia, ọni khama. De te ọtẹn mwẹ gha Ẹsosa. De te ọ tota ye owa ẹre. Ẹki ugbe ne ọ do ye egbe ẹre emwa na, te ẹghẹ rriọ ẹre. Ẹmwata. Yo, de emwi ne ọ ta. Yo, bẹghe emwi ne ọ ta. Okay, ọni nọ wẹ, I ye te rhie owa ọtẹn mwẹ do tuẹ ọtẹn mwẹ vbe owa. Odẹ o. Wa te rre o. Deghẹ u na rre, u rhie ọghọ ne gbuẹ, wa do tuẹ ọmwa. U vbe rhie ọghọ ne ọvbokhan mwẹ ne u do vba vbe owa. Ọ gu mu ẹwaẹn fua, mu ọghọ fua vbe owa. Wẹ a die emwa na, wẹ do wẹ, wa do ma ọvbokhan mwẹ emwi. Osanobua na rhie ẹtin ba ẹtin. Avbe ugbẹn mwẹ ne ọ gbuẹ, a wẹ ni kherhe. Emwi ne ọ khama mwẹ. Bọ emwi ne wẹ ta. Ọ rhie ọghọ ne ọ kha wẹ. Yes na. Ọni. Mẹ vbe khama ẹsẹ rriọ wẹ, vbene ọ na gbe ọtẹn mwẹ ne kherhe nẹ na wẹ, oku wa ma vbe egbe na wẹ, ẹre na ya de kọkọ na, ọ ru owa gbe kọkọ ye emwa na, ne uwa ya do gbe ẹre ye owa. Amẹ, mẹ ma wẹ ne ọ gbe ọ lovbe la wẹ. Ọ lovbe la wẹ. Iye, ọ khama ẹsẹ rriọ wẹ, ne uwa hiẹ egbe, because ọ vbe obiẹn da kherhe. Ọ gha ghẹ rhunmwuda ọmwa. Ọmwa agbọn ni ghi nọ, ẹ ti gbe sa. Ọ gha rhunmwuda ọmwa na ghẹ re, rhunmwuda kparọ kọ na ghẹ re. Ọmwa agbọn ni. Ẹ ma wẹ ovbi ẹre bra ọdiọn, ọ rhie ẹtin ne ọvbokhan ẹn. Rẹn wa rhie ẹtin nẹ. Mọ rhie ne avbe kpọ sa, vbene ọ vbe ẹtin gbe uwa eva. Yes. Ma. Ti ma ni gbọ ọvbokhan, ma na rre owa nọ. That maybe I te ọ ni gele gbe. Ni ma na ni gbe. Wa la wo, ọvbokhan mwẹ, ọ vbiẹ wo wa. Ẹ o. Wa rre owa, wa rre owa. Okay. Ọma. Iyo, uwẹ ni a rrie owa. Ye, ọ rrie owa, ọ gha rrie owa. Irẹn. Ẹtiosa rrie owa. Mẹ rẹn ghe ọ rrie owa. Ẹtiosa, irẹn ghi rrie owa. Ọma, gie a rhie usẹ gbe otọ. Ne a rhie unu ẹn ba ẹre, ne a ghe ne ọ ha ka ẹre. Ẹtiosa, uhan. Ọma, asọkẹ gba fafa kọ ukpa o. Uhan Ẹtiosa, a vbe gbe ọka wo. Ọ mẹ, ọ lovbe la mwẹ. Ọ la la mwẹ. A wa gbe. Wa, wa, wa rrie owa. Wẹ, wẹ. Wa khian. Jẹgha mẹ wẹ ne ọ viọ mẹ, ne ọ viọ mẹ, ne ọ viọ mẹ. Ọ viọ mẹ. Oh, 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 oh. Ọhọn ló ṣì. Ọ gele khama mwẹ wẹ, u si ku sua, iku, iku. Ọ wẹ iku so nọ lele uwẹ rre emwa na, u si ẹre to, u rrọọ ye emwa. Iku nọ, u rrọọ ye evba. Ẹ yo ya hiẹ. Gẹ, u na wọ ha mu egbe khẹ mwẹ. Ya rhie ẹfo sẹ. Wẹ gi mẹ dẹgbe ya mu egbe, mẹ dẹgbe mu egbe mẹ bọ wọ ha wẹ die owa. Je gia kpa. Mu wa do ba wọ ha wẹ. Wẹ la rọ. Iye. Gbe ọvbokhan mwẹ obọ wa wẹ, na miẹn wẹ, wẹ vbe Ẹsosa wa ma do. Ọni wa do nọ wẹ. Ọdiọn wẹ do nọ na ta. Ọ da mwẹ kpọlọ gbe. Vbe ọvbokhan nọ ye ekhue mu imẹ? Ne uwẹ tie ohun wẹ, ọ nọ ye ekhue mu mwẹ. Ẹ o, de ọmọ ne ọ họn ẹmwẹ ọmwa nọ, zẹvbe iye ọmọ gu ẹre guan, ẹmwẹ ye owa. Tama rẹn wẹ, ọvbokhan na, ọ i da dede, ọ wẹ emwi iran dẹ ra gbe ukhu ẹre. Ọ wẹ ọ khian san, oki san ra rẹn, ọ khian gberra rẹn. Ẹnẹ ne ọ khian ne ọ gualọ ẹe. Ne ọ gualọ ne ọ wẹ egbe nian. Ẹ i re ma miẹn. Ah, ẹ i re ma miẹn. Ọ nọ ye ekhue mu mwẹ. Iran i ta khian vbe dun. Ya ghe. Ya viọ iwe ya tan. Ya viọ iran wẹ. Ya ghe. Ovbi ẹre, ọ ma ru marriage. Ọ ya biẹ. Iran na ka khian, de nọ kan iran vbe ọ de ma wẹ marriage. Ọ kan iran. Ọ ma kan iran ta. Ọ kan iran. Ekhue ni ya fẹ, ne ọvbokhan wẹ mu yi mwẹ gbe ni. Okhu sẹkẹ na mu kpo rrọọ ẹre. Uwẹ na tọ nana nẹ, ne ọvbokhan brother na ya kpan nẹ ọmọ ni kua. Tọ na lele evba ni vbo. Wa gbọ ọmwa wa, wa viọ ra. Ẹsosa. Ọ gha wa la, ọ rhie ẹguae Osanobua tama Osanobua wẹẹ, irẹn ma sẹ ẹzẹ ke sa mẹ. Gele. Hi, hi. Ọ na mọ nọ wan, mẹ gu ẹguan sẹ mẹ ne I yọ ọmọ. Ẹmwẹ ye. Iye wẹ ne okhuo ọba otọ na na, I yọ ọmọ vbe otọ na vbe unu na. Ghẹ I yọ ọkpa kan ni, ọ ni khama wẹ wẹ, I khin emwi ne u gbọ na. Ọmwa khian vbe gu ẹre sa mẹ yọ. U yerre wẹ, wẹ vbe mwẹ emwi ikhuo, ẹghẹ a sẹ, iran vbe ye owẹ ọdọ, ọ vbe siẹn egbe. Ọ jẹ unu do ta. Iran ye owẹ ọdọ. Iran ma na sẹ ẹzẹ ke sa mẹ, ọ bu iran nọ. Afa, ẹghẹ na, a i ghi sẹ ẹzẹ ke sa mẹ. Vbe bu ọkpọkua, uwẹ ọkpọkua, a rhie ẹzẹ ya sa mẹ. My sister, tota, ije, wa relax. This time around, you no fit go river, go fetch water, we bu ẹre full everywhere. Uwa, wẹ, okhuo ya ne uwa ru ye otọ, e gie rhọkpa rhọkpa lele mwẹ. I tama wẹ na, uwẹ ghe ọmọ okhuo hin, vbe ọ biẹ mwẹ, okhuo wẹ na lele mwẹ. Hẹ o. Hẹ. Wẹ enu sa vbe guan, wẹ guan na. A miẹn ada wẹ, we shall see to your junction. I, junction. Sister Etinosa. Eh? Hey, so, la wo wo ni sẹ. Ah, wo mẹ condition wẹ ye na, wẹ na ya so. Eh? Wa so yan akpa ne ọ rre ẹko. Ẹ ma nian, la wo wo. Vbene a khian vbe agbọn mwẹ. Vbene a khian, mẹ de vbene a khian ye ye. Ẹmọ te vbe suẹn wọ vba vba. Ẹmọ suẹn. Sister Etinosa, irẹn vbene ọ ye. Eh? Ọba ne ọ ye nẹ, irẹn vbene ọ ye, ne u la wo wo, ne u ghẹ so yan akpa ne ọ rre ẹko, eh? I rre emwa na nu. I rre emwa. Enu wia wa ru ne imẹ ne uwẹ wa mwẹ gie ọdu. Eh, wa mwẹ gie ọdu. Wẹ mẹ di wẹ ke. Eh, na miẹn wẹ ọmọ na, ọ tuorre vbe hẹn nẹdẹ. Ọ tuorre nẹ, iye ọdiọn, ọ fi werriẹ. Iye ọdiọn. Ọ tuorre nẹ, iye ọdọ wẹ ne u ghe na, nọkpa, ne ọ wẹ kpankakpaka na, ọ fi werriẹ. Eh? Ọ rhie gba ẹre. Ẹ i ye ọdiọn ni mẹ, ẹ i ye ọdiọn ni mẹ. Ẹ i ye ọdiọn mẹ ti wọ mu mẹ, emwi ne ọ wọ ọmọ na, vbe ọ rre uwu ẹko, ọ sọtọ nẹ, ọ wẹ emwi. Ọ wẹ emwi. Sister Etinosa, ẹ kha vberriọ ni. Guan vberriọ ni. Eh, vbene imẹ ya ghi ye ọdiọn, ma họn ọmwa ne ọ mẹ ti gbe yi. Ẹ mẹ ti, u na wo wo. Eh, u du rre la o. Wẹ ọkpa wa ho vbe emwa na. Vbe ghe vbe ghe vbe agbọn mwẹ emwa na, vbe ghe vbe ghe vbe agbọn mwẹ agbọn mwẹ na. Eh, de uwẹ ne ọ rre emwa na na, wẹ ọkpa wa ho mwẹ, de uwẹ ne ọ rre emwa na, vbe ghe khian ẹ. Ya khian ẹ, ẹmọ te suẹn. La wo wo ni sẹ, ta gbe na o, la o. Ẹ i so yan mu, eh? I so yan kpa la wo wo, kpa gbe. Condition wẹ na wẹ hiẹn na dia. Ọsẹ na o, ẹsẹ o. Wọ́n sì kéde ìgbà wo, ẹ má fi ẹ fún mi. Ọsẹ la wo wo eso. Ya rẹ ne ya do miẹn wẹ wọn. Ezi gẹdẹ. Sa wa na. Yo do. Hello, brother Ladisan. Brother Oyese, igbe wẹ vbo? Yes, brother. Brother, I te ni ghi di wo kherhe, rẹn ya dẹlẹ foodstuff. Wow, who a transfer 50,000 mẹ? Oh, thanks, bro. Big bro, I love you so much. Wẹ se. All right. You too. Take care of yourself. I love you. Wow, 50,000. Oh, yeah, transfer me. Ha! Enjoy me, baby. Alahuide ive. Iye la wo wo, mẹ se vberriọ nia, la wo je, la wo wo. Wa be condition ọ je na, wa vbe rhunmwuda ọnii, wa vbe tuan nia. Je la, je la, je la wo wo la je. Emwi ya ma la. Rẹ emwi ne u kpa. Ewu mwẹ gua. Wẹ viẹ kpo wẹ ne uwa rrie owa. Ẹmwẹ nọ, mẹ ma gualọ, mẹ ma like wẹ as ọvbokhan te, mẹ ma like wẹ. Ah! Wẹ ma ka like wẹ. Ah! Iye, mẹ kene rhie, mẹ kene rhie, ẹse Ẹtuma ẹ. Uwẹ wa. Imo gua Ẹtuma ẹse, mẹ ra mẹ ẹse. Inu a mudia, o ta ye ya da. Wọ́n. Ẹsọsa, egbe emwi iran na ma khẹke wẹ nian. At least okhuo wẹ vbe khin. Akhuẹ a rre, wa vbe ye owa ọdọ. Iye oduwẹ na ru wẹ vbe yan na, wẹ a like ẹre. Eh? Eh? Eh, ma la wo dọ ẹ. E teacher, ne ọ ma miẹn ta ne wa vbe akpo. Teacher, mẹ a te wẹ ya mwẹ na. Gẹ, rhunmwuda ne nẹ mẹ. Ẹdẹgbe ne egbe rhunmwuda ne mẹ. For your information, mẹ kha rọnmwẹ odọ. Mẹ ru lele lo kpia ru with ẹko. Ah, why? Ọkpa ne ma mu igho zọ ma. Ha? Sasa. Gẹ, iye ma, I ma zẹdẹ ro ni te mwẹ rhọkpa ma wẹ. Rhunmwuda, u khian mẹ nẹ. Ọ gha vbe ovbi aleke vbene imẹ ye nọ, ya miẹn mwẹ tama ẹn. Sokpan ọkpa nọ, I ma ọnii gu ẹre guan. Sister Etiosa, ya rrie ma owa. Dẹghẹ. Sister Etiosa, la, la rre. La rre, la rre, si hẹ, ọnise, ọnise, ọnise. With your condition, wetin I mean? Yes, yeah, yeah. Gie mu gie ọtẹn vbe owa. Ẹ ghi, ẹ wo kọ tẹmwẹ ma ka vbe mu igho yọ, wẹ vbe nọ vbe ya ru. Ẹ gie mu gie ọtẹn. Ẹ kpa na rre, ya mudia. I, uwẹ a te kpa, ne ọ dọla owa. Ma kpa ma na rre o. Ya mudia kọ ọtẹn mwa na. Mẹ kpa ma rre, mẹ khian kọ ọtẹn. Iye wa sunu. Ẹ, ọ bokhian rre nẹ. Ẹ kpọ ọvbokhan mwẹ na, na ọvbokhan mwẹ o. Da ọnọ tae, mẹ rhie okhuo ne uwẹ a? Eh? Mẹ ga ye okhuo ne uwẹ a? Okhuo ne I ye kọbọ mwẹ ya zẹ kha na, ọvbokhan mwẹ o. Iya, mẹ ga ye okhuo ne uwẹ a? Iya! Brother, wẹ rhie okhuo nia? Uwẹ. Wẹ mu igho ye okhuo uhunmwu nia? Erriọ a rhie okhuo. Wa vbe ghe mwẹ ghe ogie mi o. Ebo. Ọvbokhan mwẹ o. Wẹ rhie okhuo nia? Wẹ rhie okhuo nia? Wa fi. Erriọ wa ya rhie okhuo nia, wẹ na mu aro ne mi gbe egbe. Wa fi mi. I khama wẹ nẹ, Ẹsosa, ọvbokhan mwẹ o. Gbe mwẹ ne ọvbokhan wẹ. Ọvbokhan wẹ, ẹ ghi rre owa na because ọvbokhan wẹ ma rhie okhuo. Okay. Ikhuo ẹfua nẹ. Ma khuẹ owa na rre na, I rre owa na. Wa khuẹ ọvbokhan mwẹ a rhie vbene ẹko ta na, ne ma ni wẹ egbe ta gberra vbene I ta sẹ na na. Wa khuẹ a rhie. Ọ ma kan mwẹ, mẹ ma. Ogie vba wẹ rhie la owa, so far ẹ ghi rre owa wẹ. Iye wẹ abẹ iye ke wẹ zẹ ru na iye mwẹ nọ. Uwẹ. I na la owa, I na la dẹ na, I do wa wa fa wa. Igho ma bẹghe gọrriẹ. I na rhie iye mwẹ yin uwẹ rre. Ọna ghi ọ gha bọ. Wa kpa, wa. Ma vbe iye ọkpa ye wa wẹ rre. Wa kpa, wa kpa. Ma vbe iye ọkpa ye wa wẹ rre. Ovbi wa wa na, ẹ na hera ya e. Oh, babi. Ọjọ mẹ. Mẹ. I wa rre owa. Ọnọ miẹn mwẹ. Ah, I ma wẹ eto na o. Ẹ te a bu ẹre a dee, I ma wẹ eto. A to ni wẹ, but I gbe wọn. 50,000. Ha! Ọ sẹ o. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ah! I'm so happy, wẹ sẹ. Ọmọ ya wa wẹ nene eto nẹ. Wa decide wẹ. Odẹ ya vbiẹ vbe na. Wẹ sẹ, kakabọ, I love you. Oh, yes. Hey. Asọsa. Wa ghe wẹ ni. Iye wa da call me for now. Iye mi rhie 50,000 ya account mwẹ. Ne I ya wẹ eto. 50,000. 50,000. Kakabọ. 10,000. 10,000. 10,000. 10,000. 10,000. Jeghe ika, ah. Iye mẹ wo. Ẹgun emwi ne ọ ye uwa wẹ gui, ẹvbo ne ọ ye uwa wẹ gui, ẹgun emwi wẹ, uwa wẹ gui. Ma uyi, ma gui. Ye vbe mu uyi, ọ ne rhie obọ ifian obọ lele gie ẹkua. Iye. Ẹ wa ti ru mwẹ trust wẹ. I dede ye mu ya ku at all. Ẹ dọ wo ti nọ zu wa. Avaniyan. Ẹ, wa mọ wọn nipa. Ọ ni iyẹn vbe mẹ te sẹsẹ vbe ọ zuọ vbe nọ, nọ vbe ko nọ ti mẹ nẹ, obọ ma sọ ẹ. Uyi mẹ mẹ wo. That's money. Yo, Osanobua. Ẹ wa kí. Gẹ mẹ ma dun mẹ da wẹ. Iran na i la. Ọ kpẹrẹ owa. Te vbe a rrie, ọ kpọlọ ẹki, te vbe zẹdẹ a kie ẹvbo. Sister Etiosa! Sister Etiosa! A kue rre owa, a rre owa yi. Sẹ Etiosa. Kọ. Te tu wẹ ladian, mẹ ye ẹdẹ wa khian van tẹrẹ. Ẹ na wẹ ni do so. Rre owa. Kọ. I te wa vbiẹ. U te vbiẹ. La wẹ ẹgui. Mo i do mu ọre ovbe nẹ. Ẹgui kọ. A de u rhie evbare nẹ. I te mudia khẹ ne ọ die ọka rre nẹ, ọ dia rre ma do le evbare. Ẹ o, ọnii nọ wẹ u ma rhie evbare. Imẹ, ọ bu yọ vbe gbe akpa nọ rre ẹko yi. Ẹhun ne ọ sẹ, eke ne ọ diọn na winna vbe nodẹ. So, okpia ne iran winna na, ọ ma rhie igho ne iran, ọ na wẹ na. So, I na wẹ okay, ọ rre vbe na ma ke do le evbare. Ẹ o, ọnii nọ wẹ, ẹkpoli ẹkẹ ma rhie evbare vbiẹ nodẹ. Ah, u vbe wọ na gbe nian, wọ na gbe. Eh? Wa do sobọ vbe ẹkhu mwẹ nian, I mu evbare nuẹn. Wa ju ọmwa ya gbe akpa nọ rre ẹko. Ẹdẹ gui, wa do ghẹ, ẹghẹ ya kpokpo vbe. Mẹ ma complain, ma complain na. Eh? Eh? A te gbe ọkpa nẹ. Ah, ọ ma mudia dee. Ọ sẹ kua ẹre. Ọ mwẹ yọ avbe gba akpa nọ rre ẹko. 5000 na, miẹn, manage ya dẹ anything ne ọ ya khọn wẹ. Ya dẹ vbe ne ọ ya khọn wẹ, de te uwa levba ẹre, levba ẹre. Wẹ I gha yọ avbe gbe akpa nọ rre ẹko nian. 5000 naira? Eh. Te uwa ya mẹ. Ah, wẹ sẹ. Ah, sister. Ah, sister, sister, wo na na, why you diguẹ mẹ ne ovbi ọmọ? 5000 naira. Ah, Osanobua khian fian. Nothing. Manage it. Ah! Ọwẹla, ọwẹla, ọwẹla. Izẹti mu, izẹti mu. Izẹti mu, izẹti mu. Hey, sister. Ọwẹ, ọna, ọwẹ. Izẹti gberra, izẹti gberra. Igi gberra, igi gberra, igi gberra. Igi gberra. Vẹ o, vẹ gẹ o. La, vẹ ni tama wẹ vẹ sẹ o gẹ o, la o, vẹ, igho gue mẹ vẹ. Iye ọvbokhan mwẹ biẹ nẹ o. Kọye. Ọvbokhan mwẹ biẹ, ọ biẹ vbe nodẹ. Ọdọ mẹ wa rhie na ye. Ọ ma. Okay. O. Osadian. I gha wo wa ba wẹ ubu iran rrie hospital. Ọdọ rhie na. O mwẹ ba mu na na. Osanobua deba, imẹ te wẹ ya so egbe hospital wa i vbe de ra nẹ. O, ẹdẹ gboko, gboko. Osanobua deba. Kọ, la wẹ iran do mẹ, ya rre ta do mẹ iran. Wẹ sẹ, Osanobua deba wẹ. Sa wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Kọ, wẹ iran do. Wẹ sẹ. Ah, sẹtin, sẹtin, wọ ko. Brother Bohian. Bros Bohian. Ogo, ogo. Bros Bohian. Vbe ya ye? Vbe ya ye sẹ, sir? Meet us, man. A very good friend. Any more Frank? Ah, ah. Wẹ ọ tama irẹn ba nọ meet us wẹ, abi mẹ ọ tama irẹn? U gu mwẹ introduce ẹre ma wẹ. Ama na, ama, ama. Emwi hia ọ khian na wa kọ wa. Wẹ, Frank ọ eni ẹn. Frank, ọtẹn mwẹ ne kherhe na khin. Eni ọnrẹn Oghọghọ. Oghọghọ, ọse mwẹ Frank. He's a very good architect, ma wẹ ọ gba ro. Bros, dọmọ, Bohian. Yes, my dear. Dọmọ, bros. Don't mention. Ọtọna. Ah, ah. Wẹ na black ye fọfọ ẹ. Eya. I ma wo do rhie the colour ni ma. No. Iwọ tẹ mwẹ ne okhuo nọ. Ma, di ma, di mẹ khuikhui yẹn fọfọ, ma khegbe. Yẹn fọfọ wẹ khuikhui. And you almost say, yeah, guy, see how I marry una. Forget. Forget any other babe wẹ ya wa marry ọna. Ẹ ọ dẹn. In fact, the truth is that ọ ye vbe do kpẹ gbe ne emwa na. Oghọghọ. Brother. Ọna ne uwẹ na smile na, ẹ tu wẹ wẹ ne baba Ijebu rriọ. Brother, mẹ kpa rẹn wa rre a? I kpa rẹn wa rre. Enebọ mwẹ wa biẹ nodẹ. No wonder. Ọ biẹ. Ọmọ okpia wa biẹ. Congratulations. Because we are ghọghọ vbene a nọ emwi rre ototọ. Oyo. Emwi ne mẹ wa rọnrọn kere ban. Yeah. Na wẹ ya dẹ wẹ shopping ya. Rhunmwuda obọ ma si iran ẹse. Gbọn wẹ wa vbe rre na nia, wa mu mwẹ sẹ evba ne I wa wẹ the shopping. That won't be problem. Wẹ sẹ, brother. Okay. Ẹ, wa lele ma na. Wẹ sẹ, brother. All right. Brother, music get change. Okay. Make it on. Wa lele ma, abi? Yes, yeah. Aye. Frank, what problem you? The problem wa ọkpọ, my brother. Ọkpọ, wẹ gbe ke ọtẹn na fa. Frank, ọtẹn mwẹ ne kherhe agbọn aka na. Iya, ọtẹn nọ diọn ma rrie. You know what? Gia mudia khọ ọtẹn mwẹ vbe iba ẹre. Because wa do kpẹgbe vbe iba, gia mudia khọ vbe iba ẹre. Kọje. Ọ kan mwẹ kan. Ma i la wa, I to do tuẹ ọmọ. Ah, a i wa wẹ, a wa mọ na do tuẹ. Ọ ta tuẹ. Ma ọna ọ ya ghẹ. Lare, I wẹ do nọ wẹ, u ye mu ẹsẹ nu khae. U mu ẹsẹ, o du rẹsi nọ. U ye mu ẹsẹ. Wẹ tu a biẹ ne ọdiọn. U biẹ rẹ nia. Ọ ma. Italẹ vbe na ma sọn, a rriọ, a kolo vbe. Emwi ne rhunmwuda ẹre. Ah? U gha ghi koko ọmọ na, ye wẹn ne wẹn, so u kie ehan, ya mu ke hiọn, ya do mu ẹjẹ, ẹjẹ mwẹ nọ, ẹjẹ mwẹ nọ. Kakabọ. Ya do mu. Uwa, ne u rhie ẹghẹ ne u koko yẹn vbe koko ima, yẹn koko yẹn na wa. Ọmọ ne ọ da biẹ wẹ wa guguan vberriọ. Ha! Wẹ, wẹ na. Mi a ke mọ na rre. U ikhọ. Ao, ao, ao. Mu wẹ do yi. A tie wẹ yi. A tie uwẹ, ọ ka sukpẹ vbe ọghẹ wẹ a. Ọ wẹ tie do, irẹn do tuẹ ọkhọn tie ne ọ biẹ. Wa wa die wa ya. U lele ẹgbẹra ma. Ẹgbẹra ma rrie. Wa zagha. Wẹ a fun wẹ bubu na. U miẹn ne ọ ma na nẹ na fi water tọ. Ọ ma. Sister Etiosa, avbe talọ na, wọn ma ne dẹ u da biẹ na. Levba sẹ evba ni, ọmọ ma gha so nẹ vbe owa, gia la owa. I, wọ na ta. Tisa, Etiosa ne ọ ma ye school. Ayanmwẹ. Atete. I, de ne ọ gu mwẹ wẹ vbe na yi. De ne ọ gu mwẹ vbe na na. U ye rhoma gu ẹban. U wi ye rre gu ẹban. Ọ bun. A kpọkpọ ghẹ. Ẹdẹ ne ima do ku nuẹn. Ma vbe ghẹ nuẹn. Ekpo wẹ a kun. Ẹdẹ ne ima mẹ ghẹ nuẹn. Ọmọ ne gbe ima wa gbogbo. Star. Ọmọ ne gbe ima wa vbe gbe Oduga. Mo te, iye, a tụ mẹ, mo te Oduga. Mo te Oduga. Mo ji wa. Wẹ. Ẹ lè mẹ gbẹ ma. Wa, wa. Jesi anu giakpa. Ẹ lè mẹ gbẹ ma. Emwi ya ye ẹ. Ẹse. Oyi ẹ wa mose, but face wẹ ma bright. Ọ wa ye ẹse. Ọsùn. Now, ya te ya. Kini de 100,000? Igho wẹ wa need, a wẹ na ye nian na. But I thought I gave you some money some days back. Te de mẹ, emwi ne ọ khin, my senior brother, ọ họn ẹn biẹ and emwi ya wa vbe nọ yi, mu ya the good things. So, make I help you. So you need money for your brother? 100,000. Okay. If it's for the baby, I'll do it. Wow, that's my baby. Listen. Kọe. Nọ ya mẹ wẹ a sẹ dia wẹ, egbe ma dede rhan vbe okhan mwẹ yeye. So, ẹ na te gualọ 1000 naira ne a ya do gun ni, ma do wa mẹ rhie mẹ nẹ lahọ. Ya vbe yi iwinna nẹ, igho na gu mwẹ ya vbe do rhie werriegbe. Eha, ẹ ghi ghi miẹn odiọn wẹ vbe ọghọmwa. Wa miẹn fi otọ vbe avan. Wẹ emwi ọsunu. Ọ ma vbe wẹ, ọvbokhan, egbe ma rran ọvbokhan, ọ do gualọ igho ne ọ ya do gun. Egbe ma rran ọvbokhan wẹ. Ọ ma. Ẹghẹ ne u ya rre na nian, ẹ i ya ikokoko, ẹ i ya wa wegbe. Ẹ rre otọ ẹre ukhun. Ẹ rre bank ẹgbole. Ẹ wẹ vbe gole dara. Yes. Sister. E 5 naira ne ọ kan mwa sẹ. Sele 5 naira ne ọ kan mwa sẹ na de pure water. Ẹre owa na. Hey. Je. Ijusa. Je, ah, je ọna ma na. Ovbuẹ ne ọdiọn. Je wa uwa mwẹ wo. Ao, emwa ne imẹ gha ye ne do wa vbe sister na ghọghọ. Ọ si sister, ọ rhie 100,000 naira ye sister account. Wa do tama ovbuẹ ne ọdiọn u mwẹ wo nu a rhie nẹ. 100,000. Ẹ o. Ọ si sister gha rhie 100,000 ye account. Ọ ghe miẹn mwẹ nua. Ah, ah. 1,000 naira kpa kẹkan. A khian dobọ vbe zigho egbe igho ni nọ ọmwa. Ọ di okhuọnmwi. Uhunmwu dan ne ọ mu emu ye owa okhuọnmwi. Ah, 1,000 kẹkan. Ọ ghe miẹn mwẹ nua. Mẹ, ọvbokhan, ọvbokhan okhuọnmwi na. Ọvbokhan, okhuọnmwi ye nẹ. Je ọ wa ma. Ẹ o, a rhie nene 100,000, a gele wa rhie mẹ, ọ wa gue mwẹ, ọ rre account mwẹ, ọ yin. Sokpan, imẹ mwẹ ne imẹ khian ye igho ni ya ru, ẹ mẹ na nọ ẹn, ọ na vbe rhie mẹ. Okpia vbene uwẹ ye, ọ rhie igho ni mẹ. Ọna, ya gba ọda ọvbokhan wẹ. Do ma gba ọda ẹre, ọkhuọnmwi, ọmwa khuọnmwi tọ wu, dọ wu, ghẹ wu. Ọ wu, wu, ẹ wu a. Ọmwa na gbọn vbene uwẹ ye. Sister, common 1,000 naira. Kan wu 100,000. 1,000 naira, 2,000. Ọ vbe ghe mẹ, wa mu mẹ da ye a? Egbe wẹ mẹ wa na lele gbe. Wa lahọ, wa lahọ, wa de ya wu. Egbe wẹ ivie. That aside, wẹ imẹ wo wo wa. Ya rhie nuẹn. Ẹ 1,000 gu gualọ. Ya rhie ba ẹre. Nu si iran ba ẹre ne iran ye. U miẹn igho rhunmwuda, rhunmwuda Osa gbe ẹyẹn khian. Osa gbe ẹdẹ mu. Ọmwa kọbọ ne iran rhie nẹ. Ẹ nọ. Osa gbe ẹyẹn khian. Ashawo, ashawo kọbọ kọbọ. Ẹnẹ mi ti ya, ti ya hu igho. Wọ yẹn mẹ a. Emwi ne iran miẹn igho mwẹ na khian, wẹ rhie igho mẹ a. I gha sẹ yẹn igbavọ igho ye kua. Sẹ vbe. Wa rhie ne ọ vbe kue. Ha? Tiosa, wa rhie ne ọ vbe kue. Ah, wa rhie. Ọkpa yẹn nọ biẹ, Tiosa. Ọmọ, ọmọ gu mwẹ vbiẹ na. Mẹ ma biẹ. Imẹ fi fifa a wu ẹni. Iran ghi mẹ vbiẹ. Iran ghi mẹ vbiẹ. U ye vbiẹ ne ọgọtu na. A ke ha tu ye vbiẹ. U ye vbiẹ. Ah, ọ vbene ọkpa na vbe ru. Wẹ Tiosa, vbene ọkpa na. Ọ vbiẹ nọ. Areva. Ọ vbene a kpa na. Wa ire yọrọ, wa vbiẹ nọ wo vẹ. U la wa. Wo vẹ wa. Okhian na viọ owa rre ototọ vẹ. Madam, kọ ibi aye. Iye da fo vbe wa rre. Wa rre owiẹ na. Ọ wẹ I wa viọ viọ vbe iwinna. Ọ na wa khu vbe ladian vbe owa na tua mẹ yan mwẹ. Ọ ghi rọ wẹ ne irẹn la owa. Okhuo ne ọ da biẹ, iran wa wẹ na miẹn ekhọe ne ọ wegbe na. Eh? Oghọghọ. Brother. Ọna okhuo ne ọ da biẹ ne ọ rre emwa. Iran nọ. So iran ma treat vbenian na na? Eh? Erha wa ru mẹ, erha ọdafẹn mwẹ wa ru. Ọna wẹ nonsense, wo wi mẹ. Nene iye ọdafẹn ẹvbo nian. Eh? Ọna ru owa, ọ ru owa. Wa, ọ ye wa tie mẹ. Brother, mẹ sorry, brother, la wo wo. Wẹ ghẹ, iran gha tie office, iran wi iran ya to office. You don't need to get the drop. Brother, now. Ya ba yan. Ọna wẹ rubbish. I wan do it myself. Na wo, brother. E nonsense na ma gualọ vbe owa mwẹ. I ma need egbe nonsense na vbe owa mwẹ. And make sure you call him and give me feedback. Because ya wunde ma na degbe ya te ma na. What nonsense? Madam ni sẹ, a rhie owa ya gba ọghọghọ. Ya degbe rre ọghọghọ. Iyo, brother. Why for? Baby. Vbọ khin na? Eh? La wo, awẹmwẹ ni mwẹ nuẹn, na ya igbo gie. Awẹmwẹ ni mwẹ nuẹn, ghẹ ọ ye gẹdẹgbẹ. Kẹkẹ ne u ya wẹ vbe ya bẹghe wẹ, gele wẹ mwẹ wẹ kakabọ. Vbene wa rrọọ, ọghomwẹ fẹko khian. Ọghomwẹ wa fẹko khian la wo wa. Ọ gbe kherhe ba, iye, ọ hẹn gu mwẹ khian vbe odẹ, unu na gie egbe ọkhọ mwẹ. Ovbi egbe ne imẹ ru ne uwẹ na, egbe wọ mwẹ. Ẹmwẹ ne I khama ruẹ vbe ẹdẹrriọ ne I na wi wẹ mwẹ wẹ ne u kue yọ ne ima vbe gba ọkpa, ọni mẹ mwẹ wẹ ye ne u ye kue vbọ. Irẹn wẹ vbene ọmwa ne ọ miẹn uwẹ na nian, uwẹ ọmwa ne ọ ru ẹmwẹ, mẹ vbe ru ẹmwẹ. So, ẹwẹ na kue ye imẹ ba nian, vbe ya fẹfẹ ọ do de yọ, u na wa kue yọ ban. I wa rhie ruẹ, I mu ruẹ bu ye mwẹ a, ma i ke wa ni ya suẹn. Ọnii nọ wẹ owiyi uwẹ wẹ ye ye. Because ẹ ye mwẹ a gie mwẹ uhunmwu nian. I miẹn obọ ka ya vbe ọghe ni do ya gba khẹ wẹ, ma ne mwẹ ya ni rhie idunmwu na ya yi mwẹ wẹ, ọ vbe rre ban, ẹbọ ni nọ ye wẹ ọkpa ni ọ vbe rre ban. Ọnii na mu vbovbo ne ọ khian mu ọmwa vbovbo na. Ọnii vbene u ya ghẹ ẹre. Vbene u tae ni wẹ, na mu vbovbo. Wẹ ọ khian ye imẹ ya tuorre vbe iyeke ne iran mu imẹ yi ni. Gẹtin mwẹ la, u gha kue yọ mwẹ ban nian, na rhie wẹ gie mwẹ ma ke wa ni ya suẹn nẹ. Ẹhẹn, mẹ i viọ ihẹn kpa vbe iye mwẹ rre, ma wẹ ya suẹn agbọn. A ta ẹvbo unu na, ọ rhiẹnrhiẹn. Wẹ gbe vberriọ, ọ imẹ na, forever nọ. Okay, okay, ọ ma iran, iran nẹ, iran nẹ. Ah. Ẹtin baby, Tiosa la rre nian. Sẹmẹ, sẹmẹ, ugo kan mwẹ. Vbọ vbe sunu, vbọ sunu? Ẹdẹrriọ ne u na tama mwẹ wẹ ya sẹ uwa, u ru emwi rhọkpa. Ghẹ na, u do gbe uvun yọ, u ha ẹnẹ na. Ọ gha ghọ ni nọ, ọ ghẹ gui, vbene ọ gha ye mwẹ vbe ẹdẹrriọ, mẹ te control egbe mwẹ siẹ. Sẹ ya fẹ, okiekie ne uwẹ vbe wẹ, ọmwa ni mwẹ nuẹn, nana ru nana lẹ. Vbene ọ gha ye ẹdẹrriọ, mẹ te control egbe mwẹ, vbe u kie ẹwu otọ, siẹ la ọ. Ya wo ni kie ẹwu, wo ni kie ẹwu, u ru emwi rhọkpa. Ọ ma nian la wo, mẹ sẹ ne ọ ta wo ikun la ọ. Ikun, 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 ikun. Mẹ sẹ vberriọ nian la ọ. Wa rẹn ghi a ye ikun, u vẹn ẹbọ yọ. Da u wẹ uwu rre egbe rre obọ kan mwẹ, u ma na mu igho yọ mwẹ uhunmwu nẹ. Ọ ma, kevbe ne a wa guan na kpa na, ẹ wẹ egbe kan mwẹ kan ọdọ ni. Ọhọn ne u ba ma vbe kẹ ne I ghi ye obọ kan wẹ ọtẹn. Mẹ ghi vbe ba nọ ma wẹ, mẹ ghi ba nọ. Ọ ma, de ẹzọ fo nẹ na. Ọ ma, gu ma rrie owa ima. Eh? Ọ ma, gu ma vbe rrie owa. Wẹ mu dia, mu wẹ. Wẹ ti, ẹtin, ẹtin mu dia. Etiosa. Ọ sunu na. Okay. I na tama ruẹ vbe ẹdẹrriọ, I na wẹ do rẹn wẹ. Wẹ sunu? Iran mwa. Iran mwa. Iran mwa. Ọ na wẹ a viẹ fo, fẹ ma nọ fẹ fo to wu lẹ ya de. Iran ma sẹ ne uwẹ gha viẹ yi nian. I wẹ iran mwa. Ya, mẹ ọ khẹke ne ọ sẹ wẹ, imẹ ko nọ khuo. Wẹ nẹ nọ, a ma wẹ kẹkẹ ne uwẹ a viẹ. Emwi rre evba. Eh? Ye, vbene ọ wa sunu nẹ na. A ke miẹn wẹ ko wẹ pump ladian na. Ya ko ni wẹ gbe iye mwẹ. Evba ni kpa ma wẹ ku wẹ ke iye mwẹ ke mwẹ. Ma i zẹ ẹvbo vbene ma ya wẹ marriage. Ma fo. Marriage. Wẹ mwẹ igho ne u ya wẹ marriage. Eh? Wa ta ẹvbo ne wa rrie, wẹ mwẹ igho. Ẹtin, ọ gha vbe igho ne ọ rrọọ ni do wa ẹgbẹ. Iye mwẹ, ọba ọkhọ, iye mwẹ a gualọ igho rhie mẹ ne I ya wẹ nene marriage. Wẹ ovbi ẹre nọ diọn. Ọni sẹ na, ọna, ọ ma kẹ na sukua, vbene u sukua na, ọmọmọ nọ a biẹ na gba wẹ vbe do sukua. U wa ghọghọ, okhuo a da wan tọ ghọghọ nọ, vbe ẹ ya sukua o. Madam, mọti rrọọ a? Mọti rrọọ. Mẹ three three. Ọ vbe rrọọ. Rhie three three vbe mọti rre. Ọ ma, vbene I rre. I wẹ vbe na sukua wa. Gari emwi. I, ke Tiosa. Tiosa. Baba ko re last one. Ni ya ma. Wọ́n. Ah, congratulations. Hi. Iye rẹ o. Wa sẹ bọbọ na, taba wa rhie vbe ba ni mọ. Wa bo khian. Hey, madam. Yeah, kuna. Wẹ rhie emwi, wa fẹfẹ ma yi. Igho na koko ọmọmọ lọghọ, ẹdẹ na wa biẹ ni. Ọ hẹ na miẹn vbe ọrhẹnrhẹn nọ. Ọ sẹ a rre yan ọmwa, a rre yan rre igho rre, ne ọ dẹrẹ vbe biti sẹ ra dẹrẹ. A ma sẹ ọ lọghọ nọ ka wẹ irẹn ma, irẹn mwẹ wẹ irẹn biẹ. Ẹ i khama ọse mwẹ ọkpa ne ọ rhie ikpo ba ẹvbo de na wẹ. Ya biẹ. Kọye. Wa bọ khian. Kọye. Iye ne uwa mwẹ ya sẹ dia. Ẹ iye, ivbe ni wa do gie okhuo ne a rhie ma ruẹ. Oghọghọ nọkhua ne ima i wa rinmwian wẹ nian wẹ vbene ọ tota na, ọ wa hanmwa nẹ. Ọmọmọ dee, khian mu ye. Kọye. Sister, congrats o. Erriọ nọ. Kọye. Kọ. Ọghuan mwa. Uki da wa gberra mwẹ na. Yes, ọ da gberra wẹ. Akpọn Osanobua, ọ da gberra. Ọ ma he khian rre egbe nian. Wẹ ne ọ wẹ egbe. Wẹ ne ọ wa wẹ egbe now. Wẹ ne ọ ma he khian rre egbe nian. Ọ na sẹ do rhie ọmọ ọ gha biẹ, ọ gha biẹ. Ah, ọ sẹ a? Ye la ọ. Hey, la owo, ẹ do ye khuemu ẹgbẹ na. Ini àwọn. Ẹ do ye khuemu ẹgbẹ na. Hey! Iye mẹ ma understand ẹmwẹ ta. Hey! Baby, ọna enu a wa. Iye wẹ. Ye. Ọni sẹ. Du ma understand ẹmwẹ ta, ọdiọn. Dẹdẹ ni biẹ ọna rhie ikhuo na biẹ. Ah? Gu mwẹ tama wẹ. U ẹ ti do ye khuemu ẹgbẹ na. La owo. Wẹ ne ọ ya gualọ owo ma, wẹ te ọ da gberra wẹ na. Wẹ ne ọ wa khian gberra wẹ, egbe wa debọ na khian gberra wẹ. Ya rhie werriegbe nian, wẹ ne ọ werriegbe. Hell! Hey! Baby, ọni sẹ, ọni sẹ. Ye! Ye! Ibude do tama wa wẹ, ọvbokhan ọmwa ne ọ ya gu iran ghọghọ ghe emwi ne u ta. Erriọ ijo ya kpannọ wẹ, u na miẹn baba mwẹ. Ne ọ ya kpannọ. Mummy, I wa rriọ na nuẹn. I wa rriọ na nuẹn. U ya dẹ erha nọkhua ne ọ wu, ne u ma rẹn vbe aro. U ma rrie hospital na, u wa zẹ igho ne uwa. Ide ne a ghọghọ ru sẹ. Wow. Ide ne a ghọghọ ru sẹ. Mẹ gha ta vbe ẹdẹrriọ. Emwi hẹ ne I gha ta vbe ẹdẹrriọ, ọ i sunu na. Because ẹvbo a ye ni she. Mẹ ọkpa rre owa na. I mu ovbi erha, I mu ovbi iye, I mu erha, I mu iye, te uwa ke wa sẹ vbe ẹmwẹ na. Uwa ke wa sẹ vbe ẹre. Ọ wẹ ne I khian rẹn na. Baby, ọni sẹ wọn, ẹ i viẹ. Ọ sẹ. Ma miẹn ne iye mwẹ gha ta vbe ima ye odọ ghẹ ni. Ọ na kha wẹ, ọmọ ne ohanmwa na wẹ ne u ya mu ẹn fua. Wa, I te na bọsọ ya gbe mwẹ wa o, ọmọ ya wa bọsọ. Mẹ ma vbe ye obọ yọ, ọmọ na ka ha biẹ. Ọ i rhie a ye. Ọvbokhan mwẹ vbe khian. Wa, ne ọ rre evba wẹ. Ya hia kodẹkodẹ, ma i wẹ akoko kpa, ma ya gualọ owa. Gbẹmwẹ gbere, gbẹmwẹ gbere. Bọ, ne ọ ya mu owa, ne ọ ya mu owa, wa mu owa. Igho ya mu owa, ọ te emwi ne ọ sọnnọ ọmwa khian. Ah. Ẹtiẹn sa. Ọna ma sẹ ne uwa gha khian egbe ba, ra ne uwa gha sobọ ba. Mẹ ne ọ ta ladian unu kha wẹ, I gha ho ne ima wẹ ya gualọ owa. Irẹn wẹ I wa ya mu owa. Vbene a ye na ni akpọnmwẹ Osanobua. Owa eso rrọọ nẹ, ne a i bọ, ne a ma i dọlọ ye fo. Ighẹ ọ ma vbe sẹ vbe igho na dọlọ ye fo. Owa vbe igho kherhe. Ma i wẹ a ru. Ma kue a gualọ, rhunmwuda wẹ, ọ ke do de fi ẹre na, na mwẹ igho eso ne imẹ vbe ya si koko. Iwinna ni gha so, ọ sẹ mwẹ ya mu owa, ọ vbe sa dele ne a ya le evbare. Evba ma wẹ te ya ke evba vbe struggle. Ọ sẹ ọmọ na ka tama mwẹ. So, eni ya mẹ, eni mẹ ka mu ekpọn na, ọ na mu. Mẹ hẹn ye kue mu wẹ. Ọmọ na ma biẹ ọmọ. Ademi o. I customer. Urene. Ibe rara. Rara di ẹriọ ni sa. Oya dizẹ, oya dizẹ. Izẹ ma ru te dẹ. Izẹ. Ẹ, rre emwa na, a de. Izẹ ma te do dẹ, sa vbene iye na na di na, wa kpa rre emwa na khin ni ma. Wa mudia, wa rrie. Wẹ a ti khin mi? Ọ ma, ma dizẹ agize eva ma dẹ. Agize eva. America. Two cup. Two cup. Come, madam. Ẹ, na wo nu wa. Ẹ ko wa lẹlẹlẹ. Wa pẹni. Una go. Wẹ yin họ, wa ke va. Va. Wa pẹni, wa pẹni. Problem wa, mẹ ni tana ya go. Iye ma na ra na. Wa wa ti mo wa ya zo wa. Iran wẹ egbe ọmwa na gha ziza rre eke ne ọ ye, a miẹn ọmọ ẹre. A wa balọ irẹn, wa miẹn gie viẹ ladian. Ẹko piọn. Ẹrriọ wa nọ. Wẹ a preach ba na, ọ i si sell to. Ne ya khọ wẹ, ọvbokhan mwẹ na yin ovbi ọkhan na yin na. Ne ko mẹ nọ. Ma gize va ni ma. Ne u gha go. A gize va, mẹ kpa eva erriọ ye, ma wa do ye sa ke ya. Eva sua vbe ọmọmọ yi. Madakọ. Mọ na u gia mu oso gie kherha. Ẹre na bẹtuẹ. U gie kherha o. Wọ hẹn te khọ. Tukọ. Tukọ. Erriọ a ma zẹ vbe mu obọ yọ. Ya wẹ ne I zẹ selfie na na, gu ni rhie ọkpa vbọ. Ọga ma gba, a geva. Wọ rre wẹ. A geva. A geva mẹ a dẹ, ọna wẹ iran khian geva rre uwẹ ne ọ zua, ne iran na mu uwẹ mu. Jaba, ma mu egbe. Ya mudia, mudia, a geva. Eni dẹ gbe balọ yọ. A geva. Mu obọ yọ, wa khian na, mu obọ yọ. Mu obọ yọ. Ẹrriọ wẹ, mu obọ yọ. Ya wẹ, de ne mu obọ ba ẹre. A i gu mwẹ do selfie na ina. Ye mu yọ. Mu ọkpa ba ẹre, a geva. Mu ọkpa ba ẹre. Balẹ ya yọ. Ọsẹ, ọsẹ, a geva sẹ. Ema gba vbe geva. Gbagba. Ọmọ na kherha. Erha pẹtuẹ. Ẹgbẹ ma khin ne ọmọ na kherha. Ọ, u gie wa khọ mwẹ. Ọ wa khọ mwẹ vbene wa bi. Mẹ sẹ mẹ, ma fi kọ. Mẹ mose. Ọmọ ni ma bia, uwẹ mwẹ, ẹ ti gbe gha so wẹ ọ yẹn. Mẹ, mẹ se. Wa mu ni ma. Mẹ, mẹ se. Mẹ ma de yọ. Vbene mẹ soft sẹ na. Wẹ ka mu sẹ rre. Gari igho mẹ. Ya dẹ vbe yọ vbe. Igho nẹ, ọmọ rẹ ọwa. Sita na wa mu a. Dọn. Ẹ wẹ, ya dẹ store mẹ, gia khian. Ọmọ na gie kherha o. Wa vbe mu ẹre emwi. Kapa, wẹ si a ye. U gie kọ vbe ka bọ. Emwi ne ọ ru ẹwẹ na musa fa na, wa wẹ dọkọ. Wa fa bi ọmọ ẹwẹ. U gie kọ mẹ o. Arowa. Bọhian ye. Kọye. Kọye bọhian. Tuebọ, ẹ o, Etiosa. Ma. Emwa na wẹ do rhie mẹ lẹ yi. A? Emwa do rhie mẹ lẹ yi. Vbene I ghi ma sẹ, erha ima vbe ya mu owa. Vbene I wa sẹ, wa mu owa. Ẹ o, iye mwẹ. Uwu ebuẹ na. Ọ vbe mẹ vbiẹ, uwu ebuẹ na. Ẹ o. U na rhie mwẹ hin owa rre. Eke ne ima vbiẹ, uwu owa ne ima vbiẹ, ma dọlọ ni. Wa dọlọ eke wa vbiẹ yi. Wa i gha dee, wa ye wẹ gbe ekhọe la owa. Ẹ o, ẹ o, te ima khian la owa, ma i ke ibata. Wa i ke ibata. Ẹ o, ọdiọn gbe mẹ owẹ. A biẹ ọmọ na họn ọmwa, I yo gia vbiẹ. I yo gia vbiẹ. A wẹ ne a ya biẹ ọzuọ, a i biẹ oyi. A wẹ ọzuọ ma, oyi ma. Oh God. Ọ ma, ẹmwẹ wẹn. Sokpan ọkpa nọ. Ẹdẹ ne ọ gbe na, ovẹn ne ọ tua na. Ọ khian nọ wẹn, wa vbe biẹ. Wa biẹ Etiosa. Wa biẹ, wa biẹ. Erriọ okhuo khan vbe wo, rhie owẹ lẹ nuẹn. Uwan. Uwan. A rhọ han sẹ nuẹn sẹ ne hin wẹ. Uwan. Ọ ma. Ẹ o. Nene ọ tie ma ne gbe ẹ o. Ẹ ru owa Ọladian. Ọ ma, ogie ọhun. U mu ẹgie ọhun nẹ. A lu ẹre, a lu ẹre, a lu ẹre. I ma wẹ erha vberriọ ni, I ma wẹ erha vberriọ ni. A lu ẹre. A piẹn vbene a piẹn. A piẹn vbene a piẹn, Edon baby. O, piẹn, piẹn. Wẹ la piẹn dia, piẹn dia. A wẹ erriọ ni. Ọ gba wẹ egbe. Uhun. Sister Etiosa. Sister Etiosa. Ọ sunu na yi. Ah, Sister Etiosa. I ke wa tie wẹ si. Emwi ọ sunu na wa ho na. Vbe ya wa wọ mwẹ? Eh? Agbọn mẹ ye na. Ọna te gba agbọn ni mu eni wẹ a yin vbe ẹdagbọn mwẹ. Eni te wẹ a ya yin agbọn mwẹ. A miẹn evbare, a mu wẹ ta khian miẹn igho obọ. Egbe wa wọ mwẹ. Sister Etiosa, avbe eve ne uwẹ viẹ na, I na ma khẹke wẹ nian. Wẹ ghẹ tu da biẹ, eh? Iye ọmọmọ, ẹ stress egbe vbe yan na. Eh? Ẹo, wẹ mẹ ghọghọ wẹ a wa wẹ ọ rre side wẹ. Eh? Ọ vbe ya vbene ẹtin ẹn sẹ nian. Eh? La wo wo eso. Iye ọ rre side wẹ. But ọnii a ma rhie evbare ne ima. Eh? Akpẹtẹ vbe mwẹ iwinna agbọn nọ vbe rhie igho rre at the end of the day, or maybe vbe uki a gba. E hope vbe a rrọọ. I wẹ rrọọ. Wa wo mẹ. Sister Etiosa, ọ gha dọghe iwinna ne ọ rrọọ nọ, ne a wa wẹ a winna ne igho mieke na rre. Ya gu senior brother mwẹ guan. Okay. Ne ọ help uwa o. La wo wo, gu ẹre guan la wo wo. Ọnii a vbe la ẹre nẹ, emwi iran vbe a ma la wo wo. Ẹ worry, emwi ọkpa ne uwẹ wa ru mẹ wẹ ghẹ eso. Wa ko du rre. Wẹ ne I ta na. A wo wo ya gu ẹre guan. Khama wẹ nẹ. Ọmọmọ o. Ọmọ rre owa. Abeg, usẹ ọmọmọ kpa ye owa, do a ọkun emwa na. Na si ẹbọ ọmọmọ vbe owa gu mwẹ ho efo. Ima vbe do tie wẹ ne u vbe do họ ọkpọn. Inde ima na họ ọdọ ne ọ họ, imẹ ra, imẹ ye. Okay, te a wa mwẹ na nọ vbe gu ọmwa mwẹ wẹ rri ọmwa a da biẹ. Sister, calm down. Eh, mẹ rre emwa na ne uwẹ. Wẹ ọmọ vbe owa ne uwẹ. Wẹ, wọ́n. Emwa ya wẹ ọkpakhọ ya, wa ma ghe mwẹ, evba khian ose, evba ya gualọ orọnmwẹ ose ne ọ ghi khian. Vbe ọ ye vbe ọ khin na, uwẹ na wa sukua owa na, mẹ ma ni mẹ a dẹghe uwẹ vbenian na. Brother, emwi ne I tama ruẹ ne I wẹ mẹ nian, eh? Ekpa ghe tenant ma ghe ọdiọn. Ọdiọn ne ọ rre ba flat. Eh. Ọnii wa ye uwẹ sukua vbenian na ghọghọ. Eh, brother. Ọ ma. Dẹmwẹ ọdiọn nọ, a khuẹ khama ọdiọn nọ do miẹn mwẹ vbe office. Brother, brother, wẹ na do miẹn mwẹ? Wẹ na do miẹn mwẹ. Ah, brother, wẹ sẹ o. Brother, wẹ sẹ. Iye, ọdiọn ti ghọghọ. I khama ọdiọn wẹ kere na do miẹn mwẹ. Vbene I ka ye ta. Kemwikemwi ne u nọ rẹn, I ra wẹ nuẹn. Wẹ sẹ, brother. Vbene a ghi miẹn a tọghọ ọdiọn nẹ na, I ya ye ma ni de emwi rhọkpa o. Ẹ o, emwi rhọkpa ẹrọ. Irẹn vbe ghi rrọọ. Ne I de emwi ya nuẹn. Brother, ẹ ko vuọn mwẹ nẹ, ẹ de emwi ya mẹ. Ne I yi igho nuẹn. Brother, ẹ o. Okay o, ọ ma. A rhe miẹn ko vuọn, ya send igho your account. Brother, wẹ sẹ. Wẹ sẹ, brother. Meanwhile, ọmọ owa ọkpa ni bọ vbe idun na. Yo ne I ya ma owa ọkpa ni bọ ye idun na. Brother, bọ owa ye idun na? Ẹhẹn. Ha, ne imẹ ye wẹ mẹ bọ ẹre fo nian. Wa vbe werriegbe ya bọ vbe vbiọ vbe. Erha khian ko a wẹ, I bọlọ ya nẹ vbenian na, rhunmwuda I vbe do a dọlọ ya ye khian. Ọ ma brother, I ghọghọ nuẹn. I ghọghọ nuẹn, brother. Ghe, ne I wa ya hẹn wẹ wa dee, ẹ na wa lughaẹn. Ogie wa la wa kọn ladian, obọ eva vbenian na. Dọmwa ne emwi ne ima ye. A ne uwa ne emwi ima ye. Ye, ne uwa ya rhie iwinna ne ọ diọn kẹdẹ ra dee. Ah, ọghọghọ ọghọghọ i wa ye, u siẹ. Uki a vbe do gba, ọ diọn vbe do a mwẹ igho, igho mwẹ igho, su igho, ọ i wa miẹn. Ah, wẹ sẹ vbe gbe ima. Ah, mẹ ne ya sa wẹ sẹ. Sa wẹ sẹ. Ovbi iye nọ, ose nọ sẹ ọtẹn u fi. Sa wẹ sẹ. Kọje. Lare, uwẹ mwẹ ẹgbẹ mwẹ guẹ na rhuẹ wan. Ẹgbẹ wẹ. Wẹ mwẹ ẹgbẹ a? Ah? Wẹ mwẹ ẹgbẹ. Ofẹfua. Wẹ mwẹ ẹgbẹ a? Ah, anytime. E teacher mama ye school. E teacher school guy. Ah? Izede vbe wu wa. Johnny sẹ, Johnny sẹ, wa mu. Gudua. Ma kọn, ma ya kọn. Usara. Ah, e teacher school guy. Sale ko. Wẹ wẹ. Wẹ egbe, wẹ wẹ egbe, egbe, egbe mọ sa wa fi ọmọ. Ẹ o. Ẹ do ya sẹ wẹ. Wọ́n. Wẹ mwẹ ẹgbẹ a? U mwẹ ẹgbẹ. Ẹ? Usara. Tọnu kúkọ rẹ. Tọnu kúkọ rẹ. Bros, la wo, la wo, la wo, ya, la wo, la wo. Heu, emwi rhọkpa i rrọọ, emwi ọ settle matter na ni ma vbe uwa. Ọmwa rhọkpa i la mwẹ. Ẹki ne I yu ẹkẹkẹ vbe ọtuẹn ne okhuo do. Wa na tọn obọ mu, wa na gbe ovbi iye mwẹ ọkpọkpa. Egbe uwa rrọọ re. Except wa rhie mwẹ, wa rhie mwẹ a rre eke ne I ye uwa ye. Ma vbe uwa nọ. Brother, lahọ, lahọ wowo, eh? Ẹ wo vbe rhie iyobọ mẹ wa sẹ emwa na, ẹ tuma mwẹ vbene emwi ya ye. Wa i ghi rhie iyobọ ne uwa. Wa rẹn vberriọ. Wa rẹn vberriọ. Bros, la wo la. Punishment ne uwa te rhie nian, wa rhie ne imẹ lahọ. Wẹ ọgbọ tẹmwẹ ne okhuo a? Ẹdẹ ọghọmwa ne ọ gbe uwẹ rre emwa na. Brother, la wowo, calm down, la wo. La wo. Wa gha ho ne ẹmwẹ na fo, wa rhie mwẹ, wa rhie a rrie eke ne I ye uwa vbe eke ne ọtẹn uwa ne okhuo ni ye. Ọ gha gberra vberriọ ni, ọ na gberra vberriọ, wa jọ owa mẹ dia. Brother. Bros. Who wan come settle this kind matter now? Ọ wa miẹn iwinna ni osẹe rre. Ẹ wo, ni ọtẹn mwẹ ye vberriọ ni, ẹ wo rhie a gu ẹguan. Ọtẹn mwẹ te vberriọ. Bros, Odion, calm down. Sister Etiosa, wa wo rhie a gu ọtẹn mwẹ guan. Ya gu ẹguan. Ọni iyuẹ, iyuẹ vbe ọtuẹn, miẹn ọni iyuẹ wa o. Okẹkẹ vbe ne iyuẹ o. Hello? Mẹ vbe ya ye ẹre. Ẹ vbe level ni. Ẹhẹn, ọ ma na, problem i rrọọ. Wẹ send account number wẹ gi mẹ. Ẹ send ẹ gu mwẹ, problem i rrọọ. But wa make sure wa wẹ o. Ẹhẹn, okay, okay. Ẹ na, no problem, ya wẹ before u ta ya wẹ. Okay, ọ ma worry, ya tie wẹ back yẹ, ọtẹn mwẹ tie mwẹ. All right, later. Hello? Hello, brother. Hey, baby, ya ye ẹre, oghọghọ. Oh, yes, sir. Brother, emwi ne ọ ya mwẹ call wẹ wẹ, ọ ghẹ ẹdẹ mwẹ dọ, u mu ohu sẹ mwẹ rae. Ọnii rhie ma wẹ te u mu ohu. Oghọghọ, I mu ohu ẹre nian, vbe a khian gha mu ohu ẹre? Ghẹ te iran mu ohu ẹre nian, wẹ ovbi iye ọkpa ni mwẹ. Ọ wẹ egbe imẹ mu imẹ wẹ emwa ne ọ ru wẹ emwi, imẹ ma te ru iran emwi, ọ wẹ egbe imẹ mu imẹ ba. Ghẹ te mu ohu ẹre. Brother, emwi ne ọ gberra gberra nẹ, ọ la oghọghọ, u ya biẹ. Uwẹ ye na. Okay, mẹ wa rre uwu erriọ ruẹ emwa na, ọmwẹ ke ne I ye vbe erriọ ruẹ emwa na. Ah, u rre erriọ mwẹ? Ọ ma, ne I bu mwẹ a dẹ na, ne u mwẹ a rrie restaurant. Rhunmwuda ọmwa mwẹ egbe mwẹ, mẹ i te lele egbe ya fẹ wa khia mwẹ. Ah, ah, u vbe do a rinmwian mwẹ ne I mu a rrie restaurant ya. Okay, ẹ worry, mẹ drive ni a gu mwẹ park, ya send address eke ne I ye ma guẹ ne u do vba mwẹ emwa. Ọ ma wẹ sẹ, brother. All right, my dear. La zẹ giẹ o. Ya send ẹguẹ banban, eh? My dear. Oghọghọ. Iye, ẹko rhie rre vbe nọ, ma gbe gẹ ni. Ege ne ọ ghẹ tua gbe. Cho, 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 emwi ne ọ ma kọ sẹ nẹ, ọ gha fi ukpẹ yọ. Ne ọ mu iye rre vbe agun. Ọ wẹ irẹn wa. Ya sẹku mẹ na, oku do rue nọ. Bẹghe. Wa gbe ẹse vbene u gele ya, ọ bu wẹ dan ye. Wa mẹ yọ na, wa mẹ yọ. Ẹzẹ yọ. Ẹse gbe na wo wo yan, wo kọn tuẹn ghẹ. Owọ ni mu mwẹ gbe vbọ. Sisa. U na vbe ye obọ sẹ kha ne vbe ẹdẹdẹ ọnii, ọ ma ye họn. Azẹn. Hello. Baby. I rre owa. Wa gua kherhe, wa sunu. A do nọ offend wẹ. Ọmọ, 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 wẹ, okay, wẹ a je na ni do wa wẹ ba. Okay, okay, okay. Ma ni fi egbe werriẹ ni dee. Uyi ni. Uyi nọ. Ọ wa, vbene ọ ya guan, ma dẹ dey happy. You know, ọ ma ye uwu ya muẹn. De wẹ wẹ, as a caring girlfriend, ne iran khian ne iran guan, ne iran nọ emwi. Ọ ma mwẹ, ọ ma mwẹ. Ne fi egbe werriẹ. Ọ ma mwẹ. Ma je, ya rre ma finish the gist. Emwi ma gbe. Aisosa. La wowo la o. Ọtẹn mwẹ ne kherhe dee. Ọ ye ta fi ukhọn ye odaro imọto na, ẹ ya gu ọmwa ku. Ọtẹn mwẹ ne kherhe? Yeah. Wow, ne I ye miẹn eke na vbe mwẹ vbe na. No problem. Okay, no problem. Wẹ tota yi kiẹ. Big Brother International is a big brother. Brother. Yakpa. Wa vbe odaro imoto. Wa la imoto ni, wa ghe odaro. Brother, ya odaro na ya gu ọmwa ku yeye. Guess what? Ọmọ ni a ma wẹ. Eno ni ehe. Girlfriend mwẹ vbe eke. Okhuo ne a rrie. Wow, congratulations. Ghẹ, baby. Brother, I hate to tell you one more time with the devil. I hate to tell you where, brother. Brother, mẹ Ẹsosa sẹ wẹ. I họn ẹsẹ wẹ, brother. Oghọghọ, ọ ma la imoto ne u gia ta, la imoto. Wa sọsọ kpọ wi ma Ẹsosa. I hate la wi imoto na, mẹ hate tota eke na Ẹsosa tota yi. I mẹ ti. Oghọghọ, uwẹ disrespect me now. Brother, I miẹn ovbe, ẹgui, brother, la wo wo, ẹgui. I miẹn ovbe. Ọ ma la imoto, ma ya ta. Brother, yẹ tin. Iye o. Iye o, iye wa fo. Fo. Iwẹ vbọ sunu? Ha? Iran gu ẹgbin na. Iye sẹ vbe iye egbe ya balọ mwẹ. Iwẹ ikhin na? Iye egbe ya balọ mwẹ o. Uyi wo? Iye o. Iye. Iye. Eke ni ma ya gu brother, brother. Iye, ọtẹn Uyi wa nọ, ọtẹn Uyi. Teacher. Teacher, teacher. Ọtẹn nọ. Ọtẹn Uyi ne ghere nọ. Àwa wọ. Iye. Wẹ ya tẹn Uyi ẹ? Egbe wa wọ mwẹ, egbe wa wọ mwẹ. Iye o. Ma miẹn evba dẹ. A ma miẹn evba dẹ. Wẹ ya tẹn ẹ. Ehe, wọ, ehe, ehe. Vbọ sunu na? Vbọ sunu? Eno wa ya bi mwẹ miẹn Uyi. Eno wa bi mwẹ miẹn Uyi, wa wa do wa mwẹ miẹn Uyi. Eno wa ya gu mwẹ egbe ladian. Emwi ne I ya tama Uyi vbe odẹ Uyi wa, Uyi na miẹn ma oghi mọtọ kẹ nẹ. Iyo. Iye wa ya gu mwẹ miẹn Uyi o, wa ya gu mwẹ miẹn Uyi. I ma ru Uyi fi mwẹ o, I ma ru nọ fi mwẹ o. Iyo. Iyo. Imẹ gu gua viẹ vbe na. So, emwi vbe gbe wẹ gbe, sister. Iyo. Ẹ wo du ga hin. Sister. Mo to mo ghe egbe na balọ ma gbe mi na miẹn o, ẹ na hin. Egbe balọ wẹ gbe, sister. Iya sẹ ke nọ, ọ te boyfriend wẹ. Ọni ọmọ wẹ. Uyi kọ. Eya, uwu mi boyfriend, boyfriend wẹ ọlẹsẹ wẹ a nẹ na. Iyo. Tu hian iku yo wa na. Tu hian iku yo wa na. Uyi kọ. Eya. Arọ wẹ. Kevbe kevbe ne ọtẹn mwẹ ne ọ bu uwẹ deba iye mwẹ, na wo ni ya bi mwẹ vbe question. Uwa i rinmwian mwẹ ba. Uwa i rinmwian mwẹ ba na, eh? Ma vbe ọmwa rhọkpa ẹgba gui, ma vbe iyuẹ gui, ma vbe ọtẹn gui. Iyi ne iran yi ye otọ, ẹ i mẹ lele na. Sister, iyi ne iran yi ye otọ. Sister, I no understand. Why ya ha? Ọtẹn Ẹsosa, ọ wẹ irẹn ma wẹ ẹmwẹ ọvbokhan ọtẹn irẹn nọ ẹtin. Okay. Mẹ tobọ imẹ na, oghọghọ, mẹ ma vbe wẹ ẹmwẹ ọvbokhan ọtẹn mwẹ nọ dian. Sister, la o. Udẹghẹ uwa suẹn yi ni. Oh, sister, aye okhuo ya so okhuo, la o. Awo. Ovbi mwẹ, vbene ọ ta dis ghẹ, ọ miẹn na, ọ miẹn na, vbene ọ ta dis. Rhunmwuda, irẹn miẹn emwi ya fẹ, ọ hia ẹre. Irẹn miẹn ne ọ rre awan, vbene ọ ta dis mwẹ lahọ. Lahọ. Irẹn wẹ uhunmwu dan, uhunmwu dan Etiosa. Ọvbokhan ni, ọvbokhan ni, ọvbokhan ni. Ọ wẹ irẹn rhọnmwẹ gbe ovbi mwẹ. Emwi ne ọ gualọ miẹn. Ọvbokhan ni Etiosa, irẹn osi amẹ, osi amẹ ne osi ni, irẹn osi uhunmwu dan. Irẹn osi uhunmwu dan. Irẹn nọ. Ọ si na ye na. Good one. Why? U zagha vbe agbọn. Unu dọn rarara. Vbene Stefan nọ rre ipalẹ do kpọlọ vbene ọ winna. U zagha. Wẹ nọ. Yọkhọ. Ẹ nọ emwi. Ẹ gu emwi. Ẹ o, vbe I miẹn obọ uwa ru wẹ ẹsẹ vberriọ ni. Ya uwa ẹsẹ vberriọ. Ẹ o, emwi dan mẹ ru a. Owa ne iran stay yi ne iran mu ẹwe te iran rẹn osa. 1 naira iran ra mẹ, iran rhie mẹ, kapẹki ne ọ kan mwa sẹ iran rhie mẹ vbe owa ni. Ẹdẹ ne iran rre do gualọ owa na khama iran wẹ, iran wẹ iran do gualọ owa na, uwa dẹghẹ ni, ọtẹn mwẹ ma dọlọ ẹre fo. Sokpan ọkpa nọ, ne ọ rre evba ni, ọ gu uwa dia, iran wẹ ọ gie iran dia, ẹn, iran rre evba ni na. 1 naira iran ma rhie mẹ. Mẹ ọ ye vbe zẹgbẹ, I ye vbe rhie igho ne iran. Rhunmwuda irẹn wẹ emwi hia, ọ mwẹ vbe rrọọ ye ne iran. Wa vbe ovbi wẹ na rhuan ghẹ ku, ima ghẹ ru ni uwa re. Wa na rhuan ghẹ ku, wa na dee, rhunmwuda I rhie obọ ne ọvbokhan ovbi wẹ, wa na do gbe mwẹ ban nuan, wa na hia amẹ yan mwẹ, vbe a ru. Ẹse mwẹ gbe mwẹ ba na. Na my good, na una dey kill me for now. Sister, lahọ, lahọ. Sister, lahọ. Ọ ma mwẹ mu otọ ghe evba fila nẹ, ọnii vbe gberra nẹ. Ọ wẹ ode, a i bọ fian ima ẹre. Ne ọ fian rrie obọ, a i wẹ ne ọ rhie fi uwa otọ, rhunmwuda ọ ya rhan mu ọmwẹ ne a gie rrie gberra. Ọnii gberra nẹ emwi. Lahọ, sister. Lahọ, sister. Ẹgbe. Kemwikemwi ne iran eva rhirhi ru wẹ lahọ, ya bian. Te u ma na vbe ya bian, vbe rhunmwuda mẹ vbe ya bian, lahọ. Lahọ, sister. Lahọ. Lahọ. Ọ ma, iyabọ. Sister Gele, u ya bian. Sister, wẹ sẹ? Sister, wẹ sẹ? Iyabọ. Wẹ sẹ? Wa vbe sẹ owa, wa khama Ẹsosa, wa wẹ iyabọ. Okay. Ya vbe khama ọtẹn mwẹ wẹ iyabọ ni, ne ọ vbe yabọ. Wẹ sẹ? Wẹ sẹ? Wẹ sẹ? Ah, Nọbugie, Nọbugie ghi vbe yo. Hey. Oh God. Let me try. Ah, iye, iye, wa fi nọmba werriẹ. Oh God. Iyẹn na, iyẹn na, uyi la wo. Ah. Agbọn na kherhe gbe. Ẹ, odọ na vbe a mu ẹvbo orhiọn wẹ, Ẹsosa ne ọ wa ru imẹ ni ra, Ẹsosa ne ọ lele uwẹ gbe na. Ghe ọ gha, ọ de te ọtuẹn. Wa hia yan ọnii hẹ? Ọ si ẹre agbọn na rẹn, ọ khẹke ne ọ wa dey careful kakabọ. Ọ ma gha otọ rrie uwẹ yi, ọ ghe emwi ru. Ne a do miẹn wẹ u ya rhunmwuda gie ọmwa ne ọ ma khẹke. Okay. E de ma ye ye, ọnii ma vbọ. Eh? I just pray. Wẹ unu na ne ọ sunu na, wẹ ọ lẹ ne lẹsẹ ọghẹ. Rhunmwuda Ẹsosa ni mẹ, ẹ ti fi werriẹ, ọ ma na ghi fi werriẹ, irẹn ọ ghi rẹn. I just hope so. I hope so. Rhunmwuda, Ẹsosa, rẹn ma họn ọmwa ne ọ fi werriẹ yeye. Ọ ma họn ọmwa ne ọ fi werriẹ. Rhunmwuda, emwi ne uwẹ gha ru ẹre, ẹ wọ ọmwa vbe. Okay. Ẹ wọ ọmwa vbe. Oh. La sẹ Etiosa, ne mwẹ Ẹsosa do miẹn mẹ dẹ, ọmọmọ mwẹ rre. Ọmọ ru owa, ko vbiẹ. Na ni vbe do relax vbe dian. Okay. Wa ya wẹ sẹ. Junior, Junior audio. Na wẹ ni ko do relax vbe dian kherhe. Ẹsosa. Ẹ i viẹ, ha? Efe ni sẹ. No be aso mu afiran. Inu ẹghẹ na dughun. Yo, wẹ wa si mwẹ nana, wẹ si ẹre ne u ye na zẹ mwẹ. Wẹ si ẹre, wẹ si ẹre, ne I ya lele wẹ, ya lele ọvbokhan brother gbe na, ẹ ma na ya gbe kan tiọn. Mẹ emwi ne ọvbokhan brother ru wẹ. Ọ si na ye na. Ẹhẹn, de ne ọ de si ẹre. De ne ọvbokhan brother bọbọ wẹ, unu wa hate ẹmwẹ ne ọ ya lele gbe na every time, every time. Ọ sẹ ma na gbe kan vbe ọtuyi vbe evba ni. Ọghe ọtuyi ni ọ si na ye na, ọ mẹ ho mẹ rẹn ogo wẹ. Ọ si ne u ye na sẹ vbe na, de vbe ne ọ si ẹre. Wa ya ivbi yo, wa ya ivbi ẹn. Ivbi gba jana na, I mudia vbe na, ẹgogo iran, wa nene ẹgue mwẹ. Wẹ mbọ yi igho, u nọ rriọ khuẹ. Igho ne ọ kun yu account wa ya ru. Ei, viẹ, ewẹ, ne u ya so mẹ afian. Ivbi ẹvbo na. Ọmọ mi ye wa do. Ya gu mwẹ gie, ke nọ la mwẹ rre baba. Kọ ye, kọ sister. Iran te a khian vbe itẹn do wẹ. A zẹ kpere baby, a ma ladian vbọ. Osanobua vbe wẹ sẹ wẹ, oku ne uwa eva ru ke ẹdẹrriọ ne iran dee. A vbe gba ne uwa ni. Udu ọgbua. Ẹ titi, ẹ titi ẹbọ ne uwa o, iwe ne uwa ẹ tia. Kọ ye sister, ẹ viẹ. Ugo wẹ gua. Udu ọkọ. Mo ma si ẹzọ ne ọ rre otọ na. Ah, na the matter we dey since one year na. We no fit settle am. Mẹ ghe, ijọ dọdọ, oghi, I ghe ya support wẹ, I ya mu egbe mwẹ fi ẹmwẹ na. Ọna nene emwi na ta na. Ha? Ọna nene emwi na ta na. Ẹghẹ ne uwẹ a tama wẹ iye enu na, ẹ ma, okhuo khin ya vbe ye owa ọdọ. Ẹn, ẹn, u na gha hia rẹn yọ, u na gha hia rẹn yọ, u na gha hia rẹn yọ, u na gha hia rẹn yọ. Iye wẹ gia gbe, gia wo na, gia wo na. Ẹ ti gha rhie iyobọ nuẹn, iyobọ gha rhie nuẹn. Ẹhẹn. Iyobọ gha rhie nuẹn. A ghi so na. Iye DJ, DJ dọkhin, iyọ dọdan. A wẹ rọ ni na wo hẹn. A wẹ rọ na wo hẹn. Ẹ o je. Ẹ wo ghi so na nia. Ẹ o, sister. Tu wẹ viẹ rhunmwuda okpia. Lare, mo tama wẹ. Sister J, tu wẹ eva gue. Ebo ta wẹ, mi a si eze bo ni ye, nene mi carry cross. Mẹ carry cross nẹ. Wa gu mwẹ ya rinmwian uyi o, I tama wẹ na. Wa gu mwẹ ya rinmwian, wa ya rinmwian. Because wọ si emwi ya vẹ nọ rre otọ na, wọ si ẹ, wa ya rinmwian. Ẹ o, ẹ i gbe nana ye na. Ẹ wẹ ye ọtẹn kherhe mu ẹrọ vbiẹ. Ọni wẹ ye, wa ya rinmwian uyi. Ma miẹn uwẹ ne ọ rrọọ. Ma miẹn boyfriend ruẹ ni, nọ ọvbokhan nọ rre ni, ọ gbe rhie emwa na. Ovbi odọ ya so yọ uhunmwu. Eh, ije wẹ, ne ọ ya chiẹn iran, ye edede da muẹn. Ije, ọ wẹ, I ma ni dede wọn ni o. A ba gbe. Wọn. Your sister is in love. Ugu dọ, lọ ẹ. Oyi fọ. Ija, mo ma si ẹsọ na. Je kọ. Mo just try. I know say we no fit o, but mo just try, mo settle this issue. Do mo na vbe meeting. Ah, a vbe da siri guẹ na, a mu topic na, a mu, a ya han ne je ye table. Iye na na fo. Before you know it, boyfriend, wa gbe te wẹ. Ẹrọ na wẹ. Ẹrọ wa gbalẹ ma gbọ mu gie khian wẹ. Wẹ gue, you do me je. Oh. Ghẹ egun tama wẹ. Osanobua nọ yo iyọdọ nọ khọ zọ. Osanobua mwẹ wa miss call. Eh o. Osanobua mwẹ, yeah, in fact, God no dey, he no dey fail for heaven. Ọ yi iyọdọ nọ ne ma, ọ ya wẹ mwẹ. God forbid bad thing. Ẹmẹ, ẹ titi ẹbọ nu o. Ẹ sọkpa ẹ sunu vbe egbe mwẹ. Kan te rẹ wo mu. Mo wẹ ne boyfriend wẹ sẹ wẹ a, ọ yin vbe wọ si ẹ. Ọ i kan mwẹ yọ. Je wu. Eni ya fẹ vbe gberra nẹ. Do na wẹ vbe feel nẹ. And I don't know how to tell you wẹ, a miẹn ọnrẹn mwẹ rhie abe. Yes. A miẹn ọnrẹn mwẹ abe mi ku. Then, ebo na wẹ, nobody above mistake. Yes. It's only God above. Yes. Invisible. Mi a zọ ẹ. Yeah. Ẹhẹn. Ẹ nọ imẹ. La, ya bọ mwẹ. Iye mi mu ye otọ nẹ, ẹ o. Mo yi ghọghọ sẹ vbe ẹdẹlẹ na. Na ẹ wa ma te nena, ya te nena na. Mo yi ghọghọ sẹ. Ẹ, ọni ya gberra. Ọ ba tọkhọ, iye ọkpa rọ ra lẹ gberri. Ẹ ya wẹ wẹ. Ẹhẹn. Ọdiọn iran ti fi mwẹ fua, wẹ ghi yi irẹn. Ẹhẹn. Ẹ mi yọ vbe, a mi ye eva, iye ọkpa miẹn. Iye eva na miẹn wẹ, ọ wẹ iye mwẹ nọkhua. Ẹhẹn. Ẹ ye vbe iye ne ọ yẹn egbe biẹ ọmọ. Ẹhẹn. Ọmọ ya bọ vbe mwẹ. Iye mwẹ mu ye otọ nẹ. Mẹ a vbe rhie wẹ zẹ vbe ọmọ. Wẹ sẹ ye. Ni biẹ. Wẹ sẹ ye. Vbene ya obọ ya mu mwẹ ni kẹ vbe ya mu ẹn. Wẹ sẹ ye. Sister, wẹ sẹ ne a ya vbe iye mwẹ deba ọtẹn mwẹ nọ diọn. Ae, wẹ, sister, wẹ sẹ. Osa wẹ sẹ wẹ biẹ rẹ nian. Wẹ nọ ye. Iye ọmọ. Ivie eva biẹ iran ẹre. Irẹn ọkpa i kẹ ọdiọn ni, ọvbokhan wẹ rre egbe. Ọnii ne imẹ vbe bẹghe aro ni, ẹkhọnmwẹ nọkpa sẹ ne iran ye. I understand. Ọ ye egbe a balọ mwẹ. Ẹsọsa wọ. Wa. Oduga. Ọ fi egbe ẹko vbe owa, ekhue ma gie rre. Ọ te ba ekhue ma gie rre. Ẹ o na, no. Ọmọ mi ne emwi rhọkpa. Ọ mẹ ya biẹ nẹ for long. I ma vbe wẹ dọkpa vbe nian na. Ọ vbe rre. Ọkpa ma ya khin, ya mwẹ te na lẹ gbere. Yes. Ah, sister, wẹ sẹ, iye gu mwẹ khuẹ nọ ma. Wẹ sẹ, sister. I miẹn iye mwẹ ba vbe, okay, ọgbọsẹ wẹ, okay, ba wẹ, oh, ni mu ẹ, I na wẹ, ọ ma yi mwẹ o. Yo ṣe. Ya. Ọgbọsẹ ba ẹghẹ o. Ẹ vbe ne vbe iye hẹ nọ, ọ da wẹ ehẹn do ka bọ a dia na. Ẹ do a mu ẹ. Oghọghọ na ne uwẹ na tie mẹ a rrie owa na, I ya ye emwi rhọkpa rriọ. Brother, I really, really surprise me. Surprise, surprise nọkhua. Oghọghọ vbe surprise. Brother, the gift you get. Ah, wow. Oghọghọ. Brother. Ne ọ ye uzo khuin fi. Amwẹ nọkhua gualọ. Ọna wẹ na mu gift gie mẹ na, ya ye emwi vbe rre ototọ ẹre. Wẹ, wẹ si. Brother, ẹ i re emwi rhọkpa ne ọ rre ẹre. Brother, lahọ, lahọ. Lahọ, brother. Lahọ ne u ya ba Ẹsọsa. Iran vbe iye iran mẹ emwi ne iran gha ru, ẹmwẹ ovbi ọkha gha la gha Ẹsọsa, brother, ne u lahọ ne u ya bọ ẹre. Ẹmwẹ Ẹsọsa ye uwẹ diguẹ vbenian na. Kpagbe. Kpagbe. Tota. Tota. Ẹmwẹ Ẹsọsa wẹ tie mẹ a rrie owa ba. Ẹmwẹ Ẹsọsa kẹkẹ vbe iye. Ẹ na forgive baba. Rhunmwuda, ovbi iye ukpo ọkpa ne imẹ mwẹ ruẹ khin, iye mwẹ wẹ gu ọmwa ku. Rhunmwuda ọnii, Ẹsọsa gha rrie oya vbe obọ mwẹ. Brother, lahọ, lahọ, u ya bọ ẹre. Iran vbe rre do rinmwian mwẹ nẹ, ne u lahọ, ne u ya bọ ẹre. Ne u wẹ ẹmwẹ vbene u ka vbe wẹ ẹmwẹ before, lahọ, brother. Ọmọ, irẹn mwẹ ne u khare, but ya zẹ iro yọ. Ah, brother, ẹ na wo. Wẹ, wẹ ya bọ wẹ, wa ha mẹ, wa na baba na, wẹ ya bọ. Ọmọ, wẹ ghi emwi ne ọ kpa rrọọ ne uwa rinmwian mwẹ ne I ẹtin ru. Ko yọ. Brother, wẹ sẹ. Gha do mu ẹ. Wẹ a gha sọsọ. Wẹ sẹ, brother. Vbọ khin gha yọ a rre? Lahọ, obọ mwẹ lahọ. Ọni sẹ, ọni sẹ. I gu ọtẹn mwẹ ne kherhe guan nẹ. Just that ẹmwẹ ẹre I ya gu ọmwa ku. Ọ rẹn wẹ nẹ. Eh? Baby, na wẹ mẹ sẹ na, ọ mẹ ne uwẹ i khama mẹ anything. Irẹn mwẹ ne u ya love ọtẹn oghọghọ la wo wo. Uwẹ vbe ya forgive me na. Afianma, brother, can you officially introduce her to me? Emwi ọ vbe nian ye vbe introduce. A ma na khama uwẹ wẹ a mina kẹkan wẹ ma rẹn ighẹ ọvbokhan imẹ na khin. Eh? Okay, in case you don't know, meet my wife. Wow, sister. You're welcome to my family. Oh, wẹ sẹ. Wẹ sẹ kakabọ, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. All right. You guys are happy now? Yes. All right. Okay. Wa gie la owa, wa gie la owa. No, we go nowhere. Wa gie a rrie ore. Okay, ne I ya fi egbe wẹ. Ẹ ghe emwi ne u yọ. Wẹ ghe ne imẹ yọ nẹ. Let's go out. Vbene na. Ẹwaẹn na gha lo, imẹ ye na gu tia vbe agbọn rhọkpa ma ka ghe ne ọ ma nẹghẹ vbe agbọn. Osa kpa ghi o.